Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab hnub no tij laug Vaj Neeb thiab niam tij nkawd coj uas peb tij laug Txooj Hlau peb ob khub niam txiv tuaj ua si puag pem roob tuaj ncig pem no na. Lub sij hawm tam sim no peb yeej mus, hnub no peb tuaj mas yog tshwj xeeb peb yuav tuaj saib ib tug txiv hlob uas nws muaj ib qho txawv txawv tshaj na. Tij laug Vaj Neeb, koj tham me ntsis saib yom, koj coj peb mus saib yam dab tsi txawv txawv no yom, kuv xav pom kawg li, koj tham qhia rau cov niam cov txiv seb yom. Zoo siab ntau, nyob zoo rau cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws na yom. Hnub no peb khub niam txiv no peb yuav tuaj saib ib tug txiv hlob na. Tus no ces yog kuv txiv tus tij laug tiam sis mas koom niam tsis koom txiv na, hais rau tsoom saib. Tus no yog niam yau tub los yog li cas? Tsis yog, vim rau kuv pog mas muaj peb tus yawg ne. Tus txiv hlob mas yog tus yawg thib ib tus me nyuam, tus txiv mas yog tus yawg tom qab hlo no, tus yawg thib peb. Li yog, yog cov yawg poob tag los cas pog ho yuav ob peb tus yawg? Cov yawg yeej poob tag, tshuav tib tug no ua tij hlob thiab tshuav kuv txiv tej niag ua tub ntxawg. Ua li yog ces tshuav tus yawg yau kiag xwb mas yog, ho ob tug yawg hlob ces yog tuag tag es pog thiaj mus yuav yawg tshiab. Ces thiaj los yug tau tus yawg yau tuag thiab. Yog li ko ces tsis tshuav ib tug yawg kiag lawm. Ua li pas yog, ho cov yawg mas yeej tsis nyob li pog. Ua li pas yog, yog li tus yawg peb yuav tuaj saib, tus txiv hlob peb yuav tuaj saib no mas yog uas, yog koj yawg tab sis mas nrog uas, yog uas koj txiv hlob tab sis mas nrog koj txiv ib koom niam tsis koom txiv no mas yog. Es nws ua dab tsi koj ho kom peb tuaj saib nws? Twb vim yog pom ib qho txawv txawv hais tias nws npaj tau ib qho zoo chaw los yog tias zoo looj mem nws coj los xais ib lub chaw ua, nws los lees xi mas ua ob lub hleb rau hauv, rau hlob thiab niam hlob nkawd na. Tiam sis mas kuv tav no kuv yeej tsis tau tuaj txog zaug li. Li yog, pom saum YouTube xwb thiab. YouTube thiab kuv txiv kuv pog kuv yawg lawv yeej hais tias tus no ces yog kuv pog tus tub no, kuv pog tus tub hlob no tiam sis mas kuv yeej tsis tau tuaj txog hnub no thawj thawj zaug peb tuaj. Raws li kuv pom saum YouTube lawv tso mas txiv hlob no nws lees xi mas tau ob lub uas hleb los yog hais tias ob lub qhov ntxa no na yog, ces nws pheej nkag mus pw hauv, pheej nkag mus pw hauv no mas koj kuj tham ib los tias yog koj txiv hlob thiab tsis tas li ntawd, nws lees xi mas tau lub hleb ko zoo li lub ntxa ko ces lwm hnub tag nws lub neej txoj sia ces nws yuav nyob ntawm ko xwb, nws yuav pw lub ko xwb los yog nws yuav mus pw lwm lub no? Qhov no kuv yeej tsis paub thiab, xyov cov me nyuam lawv puas txaus siab tiam sis mas nyob rau ntawm nws tus kheej na, nws ua cas los tas lub neej nws nyob rau qhov ntawd xwb na. Yeej nyob qhov nws ua ua ntej ko xwb yom. Vim hnub mas xyov puas hloov tau lawm. Yog tias cov me tub me nyuam lawv tsis zoo siab lawv muab tso ntawm qhov ces nws ho looj koov thiab. Nws tej zaum ntshe yuav kawg nyob qhov ntawd na. Ces niaj hnub no nws yeej nkag mus pw hauv lub hleb lub ntxa ko li yom. Kuv pom nej tuaj mus thaij mas nws yeej nkag mus pw hauv tsis tawm los ua li na puas yog? Yog li ko kuj yog ib yam txawv kawg nkaus uas peb sawv daws xav pom thiab. Es nyaj sawv daws zoo nkaus li lawv twb tuaj thaij tso saum YouTube nyob peb tuaj thaij tsis ua cas puas yog? Tej zaum hlob yeej tsis ua li cas thiab. Li yog. Xav noog dab tsi los tej zaum peb xav tias yeej tsis nyuaj thiab. Yog kawg ces koj txiv hlob no ces lub zos ces yog lub ntawm no yog? Nws lub zos no yog? Ntawm no mas yog ob yim no xwb, lawv lub zos tiag tiag nyob rau tim sab nraud. Ho lub zos tiag tiag nyob sab nraud yom. Ho txiv hlob lub teb xab nab es nws tuaj ua ib lub hleb li ntawd mas yog lub nram no puas yog? Tsuas pom lub hleb xwb, ho lub tsev xab nab mas roog rau hauv. Lub dawb dawb no yog nws lub hleb ntag lauj. Lub no yog lub hleb ntag. Ces nws ua lub ua hleb lub ntxa nyob hauv ho nws lees xi mas no siab npaum li no. Ces yog lwm hnub tag nws txoj sia yog nws yeej nkaum hauv no li xwb no puas yog? Yog li ko peb kuj xav pom thiab yog cas nws ho yuav kam mus pw hauv lub hleb ntawd thaum tseem ciaj ciaj tseem ua neej nyob luag ntxhwb ntxhi no yom, ces peb sim mus saib soj li no yom. Ua li ko nej cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws, nej npaj siab peb mus saib tus txiv hlob no nws ho ua tau tej yam txawv txawv li no thiab peb sawv daws kuj xav xav pom kawg. Yog li ntawd peb yuav coj nej sawv daws mus saib na. Nyob rau sab no mas toj roob hauv pes siab thiab zoo nkauj kawg nkaus li. Ces yuav kho siab tag npaum li no lauj ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Tuaj txog sab pem no mas toj roob hauv pes siab kawg. Yog peb lam nce tau mus txog rau lub puag tom roob tom no thiab mas ntshe yuav pom toj roob hauv pes siab kawg nkaus na cov phooj cov ywg thiab cov niam cov txiv sawv daws. Es ib ntsis peb mus saib tus txiv hlob nram no los saib ho puas mus tau rau tej toj roob hauv pes siab npaum li no, suav yaj npaum li no peb mam li yees rau nej saib na. Es ua ntej no peb yuav ncaj si mus rau nram tus txiv hlob uas nws zov teb xab nab nram no es nws ho ua tau ib lub hleb nyob rau nram no los yog ua tau ib lub quav ntxa nyob rau nram no rau nws nkag mus nkaum hauv na cov phooj cov ywg sawv daws. Es peb ho mus saib tej yam txawv txawv uas tsuas hnov luag hais xwb tsis tau pom dua li. Koj rub tus nrad los saib yog txiv hlob tsis yog? Tus nram ntsws pas ntses los? Yog los yog kuv mam muab kuv lub koob thaij rub los saib puas yog na. Koj ntsia koj yeej paub na yom? Kuv ntsia mas kuv yeej paub thiab. Puas yog txiv hlob mas? Kuv tsis tshua pom koj lub taub hau. Koj txhob mas kuv twb tsis coj, tsis tig sab pem no ne. Tsis tig sab pem no tiam sis mas saib zoo li yog lawm. Zoo li yog puas yog? Puas yog? Yog suab mas twb laus tsawv ne. Koj saib plaub hau pom dawb mas. Zoo li ntxim lub plhu mas plaub hau yuav dawb ntag lawm. Tej zaum yog pob. Yog laus tsawv ntag lawm. Tej zaum kuj yog xwb. Yog los yog. Ua li koj npaj siab mus saib na yog. Peb coj kiag nej mus saib na cov phooj cov ywg sawv daws na, kuv kuj xav xav pom yawg lub hleb uas yawg txiv hlob lub hleb uas txiv hlob niaj hmo nkag mus pw no thiab kuv kuj xav pom kawg thiab coj peb mus saib na. Tej yam uas txawv txawv li no mas xav pom tiag tiag li na cov phooj ywg sawv daws na, peb npaj mus saib ib chim peb mam ho mus lwm qhov yom tij yog. Es ua ntej no nej yuav tsum los txhawb nqa tij laug Vaj Neeb tshooj YouTube muaj lub npe hais tias Vaj Neeb Thoj Channel no na yog, nco qab ntsoov los txhawb nej cov phooj cov ywg sawv daws. Yog kawg koj ces peb mus na tij yog. Ces npaj siab na cov niam cov txiv thiab cov phooj ywg sawv daws, kuv mas xav pom tej yam txhwm txheej, tej yam tiag tiag nyob saum neej no es txawv txawv li no kawg li, yuav coj nej sawv daws mus saib na yog. Ib pliag no peb mam li mus na. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, lub sij hawm no peb tuaj txog ntawm tus txiv hlob lawm. Es peb txiv hlob ces nyob tim ko, txiv hlob lub tsev teb xab nab nyob tid. Ces peb tab tom yuav mus saib uas txiv hlob lub tsev laus. Txiv hlob lub tsev laus ces yog lub ntawm no na. Ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej saib lub tom no yog txiv hlob lub tsev laus, txiv hlob npaj tseg ua ntej. Yog li ntawd, Na nyuam qhuav muaj ob tug tuaj saib hlob lawm. Lawv niaj hnub tuaj saib ces lawv kuj muaj nyiaj thiab. Yus tuav yawg ne, yawg tsis koj tsis hle koj txhais kuv li. Nyob zoo na, peb tuaj saib koj. Ua no na yawg yom. Nyab xwb. Me nyuam tuaj mas tsis muaj dab tsi mas muab ib pob qhob noom no tag nrho peb cov me nyuam, peb tuaj peb tsis muaj dab tsi peb yuav ua qhov no rau koj ua yawg. No mas yog ua dlej haus thiab mis tooj thiab ua suab thaj ntsev. Muab rau yawg hab. Koj paub me nyuam cov me tub me ntxhais, peb cov me nyuam peb sawv daws tuaj peb tsis muaj dab tsi peb yuav ob pob nyuag thaj ko rau koj noj xwb mas. Tus no yog kuv txiv tub, me cov no yog Hmoob dab tsi. Yawg, ua no ib yam li uas kuv thiab uas koj tus tub no peb yog phooj ywg, ces wb ces wb nyob pem uas Moos Theeb tuaj na. Nyob pem Moos Theeb, nyob pem Moos Theeb os. Nyob pem Moos Theeb tuaj. Muaj cov tom khib yaj khib lub los peb plaub hnub no yeej tuaj ib tug tuaj hab los. Ua li mas ua no kuv tom khib yaj khib lub mas mus tom mus ko tsaim os. Kuv lub npe hu ua Theeb na, kuv yog xeem Hmoob Lauj yawg. Yog xeem Hmoob Lauj, peb cov kwv tij kws nyob tim Loob Taab. Yog cov kwv tij tim hab hos. Koj nyob pem Moos Theeb. Yog kuv nyob pub pem Moos Theeb Moos Lais na. Moos Theeb Moos Lais. Koj nyob ze hov ze tuaj lub xav lub heem, lub heem Moos Tej, heem Moos Tej. Peb mas nyob tsis ze ntawm ko thiab os. Tij laug no mas thiaj ze ho kuv mas kuv tsis ze. Rau Moos Tes. Koj nyob ze rau Moos Tes, koj xeem Xyooj os. Kuv hu ua Txooj Hlau no yog cov Hmoob Yaj. Cov Hmoob Yaj. Kuv muaj kwv tij nyob hauv phem Moos Tes, lub xav Tuam Taum. Mas tuaj ua twj nyob no mas lug hav mov no mas kuv muaj mov paab mov hab, tuaj nyob los ob peb xyoos. Mas kuv tus tij laug ho mus ua koom am mus hum, mas nyob lub hi thwm hov ntawd lug mas tus hov yog Suav ko mas kuv has thoob kaam na, thoob kaam cov yug no cov no tsis yog ua li cas, cov no kaim kev zoom ntawd, kaim kev zoom ntawd xwb mas yog ua hauv Faab Kiv ne, los ua y tes mus ua luam ya yeeb ne ua li mas coj tuaj kaim tau. Mas ua no yawg, koj ua yawg koj npe hu li cas thiab xeem dab tsi yog? Yawg Num Xaab no. Koj hu ua Num Xaab no yog? Yog hais lus Hmoob Dawb puas yog hais tias Nom Xaab no? Yog, Hmoob Dawb ces tias Nom Xaab no yog xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Thoj. Xeem Hmoob Thoj yog. Ua no yawg peb cov me nyuam peb pom pom saum huab cua tias koj ua yawg koj npaj tau ib lub tsev laus es koj pheej niaj hnub nkag mus nyob hauv thiab no na yom. Peb pom li ntawd ces peb cov me nyuam xav xav saib li thiaj ntoj taug kev taws tuaj kom uas txog rooj teb no es tuaj pom koj qhov chaw ntawd na es koj ua yawg koj puas coj tau peb mus saib thiab yog? Kuv coj los kuv tsis cim dab tsi, kuv yoos kev cai ib yam Npav Hu. Koj yoos kev cai li Hauv Ci Meej yog? Kuv yoos kev cai kuv pum Npav Hu ua li hov ntawd kuv ua laim rau kuv. Koj pom Hauv Ci Meej ua li ntawd ces koj yuav ua li Hauv Ci Meej qhov thiab yog? Kuv ua, kuv tsis kawm leej twg, kuv kawm kab nyeej kuv, koj twm zos kuv. Mas kuv yuav ib kev no ntawm Npav Hu, muaj Npav Hu los mas li muaj cov xi mas no coj lug paab maaj rau kuv hab. Kuv li ua los. Kham nas kuv los mas caj tub yog ib tug tuab neeg, tuag tub yog ib tug tuab neeg. Thaum caj ces xav yuav ib tug pug, ib tug ntxhais los xav yuav ib tug yawg. Muaj nyuas, koj nyam kuv nyam koj muaj nyuas. Tuag ces muab yus npua tua rua ces kuv muab kwv faus aav mas kuv tsis hum sab qhov luaj ne. Ib tug Moob zoo nkauj, Moob tsis zoo es nws nyob ntawd txug txwj hov nws tuag lawm ces muab npua tua, muab nyuj tua, noj taag ces ib leeg nqa ib qhov lawm. Ces coj mus faus aav, coj faus aav ob dlaim txag ces tuab ob ntiv, tuab ob ntiv tub yog muaj zoo, tub zoo ntxhais lawm. Mam li tuab no, tej tug mas tub tsis muaj ib dlaim li. Tav cov nroj tshaj os, npug, khawb aav vij voog tua mas kuv hlub cov luag them. Yog li koj muaj pes tsawg xyoo lawm yog? Kuv muaj 81. 81 yog, yog li koj mas peb kuj maj maj pom thiab koj coj peb mus saib kiag koj qhov chaw rau peb. Sawv daws na peb mus saib kiag qhov chaw na. Sab tom no cov phooj ywg sawv daws, pom teb chaws nkawd qhov chaw tsev laus no yog sab tom no, nkawd twb ua tau tiag tiag li no lawm na cov phooj ywg na. Yog kuv tsis coj, kuv tus lag kuj ntsuab ntsuab, tus lag kuj ntsuab ntsuab xwm ntawm kws kaum tsev ntawd xwb. Cov phooj cov ywg sawv daws, lub sij hawm no yuav kom yawg coj peb mus saib yawg lub tsev laus no. Qhov no yog sab tom no tom yawg lub tsev laus no na ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Qhov no yog uas sab pem no, qhov uas dav li uas 2 mev tawm, qhov ntev li uas 4 mev tej ko ne cov phooj cov ywg sawv daws. Yog coj peb mus saib seb zoo li cas, saib lub qhov rooj qhib yog nyob rau sab qhov twg lawm. Qhov no yog sab tom no, ntawm no yog sab saud. Ntawm no yog ntawm lub rooj qho yawg yuav nkag mus rau hauv na cov phooj ywg. Yawg, lub no yog lub qhov rooj ntag los? Ua lub qhov rooj pem ces muaj muaj dab mus nyob hauv. Muaj nab yog? Thov txim, muaj nab yog? Ces no yog lub qhov rooj koj nkag mus hauv ntag yog? Yawg tab tom qhib qhov rooj uas coj peb mus saib hauv na cov phooj cov ywg sawv daws na. Coj maiv tuaj tsum, hab puab cov pes xav coj tuaj tsum hab, puab coj ciav vais suav dlawg le pum. Yog kawg lawv tuaj thaij lawv coj mus tso peb thiaj pom thiab ntag yawg. Ub, koj ua tau tej yam txawv kawg li peb ces me nyuam xav pom na yog na qhib qhov rooj. Es yawg, peb cov me nyuam nrog koj nkawd mus hauv kuj tau pob? Es yawg, peb cov me nyuam nrog koj nkawd mus hauv puas tau? Peb cov me nyuam nrog koj nkawd mus hauv koj puas tau? Ua tau puas yog? Tsis kim dab tsi li yom? Ub, yog li koj mas, txog kiag uas yawg nkawd mus hauv na, zaum no peb nkawd kiag mus hauv no. Ub, teeb ci puas yog? Ub, koj leem xi mas tau zoo kawg yog, yog muaj ob hoob thiab yog? Ub, nyob kiag hauv no ntag yog yom? Hauv no tsis yog av li na, yog tsev xwb li hauv no na yom? Es ua cas ho muaj ob lub nkaus yawg? Tus yawm ces yog koj, tus puj ces yog pog. Zoo kawg. Ces koj lub ces nyob hauv no, koj lub yog lub twg, koj lub yog lub hauv no los? Tus lub twg los tuaj li. Ho tab sis muaj ib lub me zog sub ne puas yog? Muaj ib lub me zog sub ne yawg, lub no me zog puas yog? Lub no koj ntiav Suav ua yom? Ua li yog, yog li koj xav tias pog tuaj lub no ho koj tuaj lub tim no los yog ua cas? Ua li yog. Pog tsis nyob no, pog tsis nyob no yog? Pog tsis nyob no. Tsis nyiam mas xij peem es koj ib leeg xwb. Ho koj ib leeg koj nyob hauv no xwb. Kuv mas kuv nyob no, kuv nyam kuv lub npam thon kuv lub mas kuv nyam tuag los kuv muaj teeb maiv, maiv thaam pem hab. Txawm yus tuag lawm los muaj fais fab nqa paug li no. Kuv tsis nyob tsaus ntuj, kuv tsis yuav faus aav ua li hov. Mas yawg, yog li ko kuv xav nug ib los meej meej hais tias hnub twg koj tag lub neej txoj sia ces koj yeej yuav tuaj pw rau ntawm no li xwb no puas yog? Kuv maj maj kuv tsis taus kuv twb tuaj pw no kuv twb rau khau xwb. Koj twb rau khau si. Yog koj rau cov khau ntaub ko xwb los yog rau khau dab tsi? Ua li puas yog? Koj sim mus nqis mus pw ib teg peb saib soj yog. Pw kiag ib teg soj. Zaum no saib yawg pw kiag na zaum no na. Tam sim no yawg pw kiag hauv yawg lub hleb no rau peb saib ib teg na. Tias yog kaj siab lug xwb tias yawg, ua li no xwb ntag yom puas yog? Koj lub tswv yim no mas zoo tiag tiag na yawg na. Thaum twg tuag mas pw li ko. Ua li no mas has li zoo, mas yus li zwv los yus lub teb chaws nyob, yus nyob ua no los mas ib yam yus tus thov khawv, yus muaj txhum. Ua li puas yog? Yawg tej tswv yim mas peb paub tsis txog li na yawg. Yawg koj mas zoo tswv yim tiag tiag li na yawg na. Npab Hum tus kwv, Hum Tsiv Meej tus kwv kiag ntag na yawg na. Hum Tsiv Meej wb nyob ua ke hov. Neb nyob ua ke hov yom? Hum Tsiv Meej nyob ntawd thiab ne. Koj lub tswv yim no ces yog koj ua xav koj tawm ntawm koj tus kheej tuaj. Kuv xav kuv tus tswv yim ua xwb. Tab sis koj lawv ib ke qaab ntuj no mas kam Moob Suav kuv saib taag, kuv mus saib Suav nrog Hum Ais tej hov mas kuv mus saib taag mas kuv tsis nyam. Ua li los muab faus aav ua li mas puab muab lum xi mas rua mas tsis pum kev. Nyob tsaus ntuj huv lawm. Es yus koj puas muaj tej hmo koj tuaj pw ib hmos hauv no tuaj pom kev yawg? Kuv pw ib hmos los lo li xwb. Koj yeej tuaj pw ib hmos no no thiab yom? Nyob ua no mas tim mas mus khuav kha tawm li. Mas yuav muaj ib lub tais lug ib lub thoob mas los tso zis. Es yog peb cag me nyuam thov pw ib teg no pw puas nyog yawg? Pw nyog los? Pw nyog. Pw zoo tshuaj npaj duav thiab yog? Yog li ko kuv pw ib teg seb. Lam tso dag xwb yawg, me nyuam tsis pw. Tij Txooj, koj puas pw ib teg na? Koj tsis pw los? Zoo kawg na yawg na, tuaj pom koj thaj chaw, pom koj tej chaw nyob no lawm tiag tiag mas zoo siab kawg li lauj yawg lauj. Kuv nyam hub xwb, nam mas cw taum npem nas peb ua ke hub xwb. Kuv ua los mas kuv ua ib lub mas luj mas nam mas cw zeeg taum hub xwb mas ua ke. Ua li yog. Tsis mas nyas nav nyas khaub dluag, xab taaj nav xab taaj, cu nav cu, moob nav moob, coj tswj nav coj tswj, nyas nav nyas npum khaub dluag mas nyas tsu nyas ib npum ees. Coj los tso rau ntawm lub phij xab hov. Thaum twg tuag los mas muab tso huv, muab txhais rau ib yam npav hu ua no. Ua li yog. Mas pum pauj tau tus tuab neeg kws faus huv mas zoo ua cawg. Ua li mas muaj ib pluag qhov chaw muaj pob muaj kwv tij tuaj tsham ib yam me tuaj no mas tsis yuav hlawv xyab. Tsis so hlawv xyab, hlawv xyab mas ntshu mas tsis so. Mas muaj ib pluag mov suav dlawg noj los has ib dlav mov ob dlav mov rau huv lub ntim, lauj ib qho dlej. Ua li hov xwb. Ua li ntawd yog. Muaj zaub muaj ib kaag zaub, muaj nkaj muaj ob peb tug nkaj ua li hov xwb. Mas suav dlawg koog noj ua ke, koog noj ua ke tag los mas mus tsev mas muaj dlaag muaj yug. Ua li puas yog? Ua li npam lam rua cov tub cov nyuam nyob hauv qab. Es yawg, nim no koj ua lub no koj twb ua tau tsawg xyoo los lawm? Kuv los 10 xyoo. Koj twb ua tau 10 xyoo lawm yog? Koj sau ntawv nrad yog. Es nim no yog koj cov me nyuam ua rau koj los koj ib leeg? Kheev ua, kam poj nyuam tsis kheev ua li. Kam li yog tsis muaj leej twg kheev kuv ua li. Ces yog li koj ib leeg tej xi mas no koj lees koj tag tag na. Kuv tuag mas pob tsis muab kuv tso hauv no ha. Ua li, pob tsis has khib ua li ho ne. Yog li ntawd yog thaum twg koj tag lub neej txoj sia cov me nyuam tsis muab koj tso hauv no ne, koj puas? Kuv npam theej kuv los mas kuv has kuv cov tub nyuam mas tsis los ua li hov li. Mas yuav tsum tso xwb xwb li yog. Ua li hov mas tsis zoo. Ua li no mas li zoo. Tsis muaj ntsaum noj. Koj saib kuv ua zoo luaj no ntsaum tseem tuaj los na. Ntsaum tseem tuaj tau thiab yog. Koj saib ntoo tuaj no, kuv qab los nkais hab na. Hauv qab cov dis kij npov nkais. Ob dlaim ib txaj khawb ab vij voog tuaj ntsaum tsis muab kheej kag no. Yog los. Kuv has rau nej cov nyuam ne, thaum caj yoov tub tum haus ntshav los. Es tuag cas yoov muab paav li hov tsuaj tsuaj cas yoov thaj hauv nteg qai, nteg qai ua kaag tuaj noj. Tuag ces muab hauv av ntsaum tuaj noj hab lauj. Es tsis tus txaj dlaab tsi. Es yus muaj peev xwm ua khwv caj khwv tuag rua yus noj, yus muaj pub muaj nyuag, ua cas yus tuag muab tub tus dlaug hli li hov. Es ua ntsaum qhauv xwb. Ua ntsaum ua yoov qhauv xwb. Es cov ho paab los dlaab tsi? Cov tsis paab los dlaab tsi rua peb li. Cov thaj hu muab peb haus ntshaav, muab peb ntoj kheej pob txhaa. Ho muab hauv av ces tsw lwj tuaj ces npua no tsw lwj ces npua muab txhom ces npua muab kwv lawm. Ces zoo kawg koj pom li koj thiaj ua li no yog ces nom tswv lawv yeej kheev koj ua tib si, nom tswv twb tuaj saib koj tib si no puas tas koj hais na yog? Cov tas npluam cov koom ab twb tuaj saib koj ua si no yog? Cov kws tuag es muab hauv av hov mas npua muab txhom, npua muab tus tuaj niam tshu kwv pob txha dlawb paug lawm. Nyob tom lub npuab npem av. Koj pom cov ua li ntawd lawm. Kuv pum huv si hov. Yog li koj ib yam li koj lub no ne ces thaum twg yog hais tias tag yus lub neej txoj sia ces nkaum kiag hauv ces muab daim niag txiag tim no npog hlo xwb. Ib tuaj ces muab xi mas lus. Yus npog kiag li ib as thiv rau ces muab xi mas lo kiag saum no thiab. Ib kuv los mas kuv xav mas has xi mas txwj nuav xwb mas ces qhov nuav cas pum kev. Mas muab daim av tho. Es tseem muab koj leem xi mas thiab koj hais. Muab daim av tho rau pem yav taub hau hauv sab rau pem. Ho yav nrad ne? Yav nrad mas cov faus xi mas. Yawg, yus kuv xav tias yog faus xi mas tsam yus ib ce khov tag ne. Nws yawg xav kom khov thiaj nyob ntev ntag. Koj xav kom khov no puas yog? Ces yuav muab ntse xi mas, yuav muab leej xi mas no puas yog? Ces tseg txij ntawm ob lub mis yav pem lub ntsej muag ces muab iav nruab rau kom pom. Qhov nuav yog ntoo, qhov nuav yog ntoo hab, qhov nuav yog xi mas. Yog hais mas yog hais li no ne npawg Theeb, muab cov xi mas ntse saum no tsis yog ntse rau yawg lub cev, ces qhov pem hov ces tseg ntawm iav nruab pem no. Yog li os. Kuv xav ntshe tias muab koj leej xi mas ntag tsis yog los yog. Me nyuam nkag siab kev zog li. Tuag los pum kev hab. Zoo kawg nkaus na. Ces mas has zoo rau peb Hmoob ne, leej twg tuaj saib mas has pum thiab pom yug. Ces koj lub mas yug tsuj eem lawm mas puab pum lawm los kuj mas nyob li mas khov kho tsaus ntuj nti. Tsis pom kev, tsis muaj teeb taws pom kev noj mov. Yog, koj kuj muaj lub tswv yim zoo kawg na yog na. Nim no uas koj lub uas tsev laus no koj ua tag nrho tag pes tsawg nyiaj? Kuv muab ob tug nyuj pauv xi mas tuaj, puab tsis tau ua los txuj kev ua tus mas suav aub tuaj, suav thauj xi mas tuaj. Tag ob tug nyuj yog? Tag ob tug nyuj. Ho qhov leej xi mas ua kom tau zoo 40 npog. 40 hnab xi mas yog? Ho qhov puab phab ntsa tej zoo zoo li no ne yog koj ntiav suav ua los yog koj ua koj? Qhov ib yam li leej phab ntsa ua tej kom tau tej phab ntsa tej no yog kuv nrad cov thawm kuv tuaj ua tsev, ua tsev yov hov. Xais ib lub ua li lub npem dlej xwb, kuv xav tsis haum sab kuv ua laim kuv. Koj ua rau koj xais ib lub los zoo nkaus npem dlej xwb, kuv tsis nyam, kuv li mas ua kuv, kuv li mas ua, ua li no. Ua li ntawd yog ces yog raws koj siab xav no mas pog lub yog lub me tim no puas yog? Pog tuaj lub me no. Tuaj qhov twg los tuaj, tuaj qhov twg los tuaj. Kuv mas puag hnav tab ntau. Hnav tiab ntau mas ntshe pog yuav loj yog. Kuv mas kuv hnav, kuv hnav tuaj cev xwb los. Yog kawg yog. Tuaj cev nyas ntxais xwb los, kuv hnav khaub tsuas, kuv tsis hnav khaub tsuas Hmoob hab, kuv hnav khaub tsuas Npis Nas peb xwb los. Es yog li hnub no pog puas nyob ntawm teb Xab Nab no? Pog puas nyob ntawm teb no, pog mus dab tsi lawm? Pog nyob tom tsev xwb, pog lub tsev luj tod. Yog li pog tsis tuaj peb nug tsis tau pog, pog puas kam nrog koj nyob hauv no thiab thaum twg nej tawm lub neej txoj sia na? Pog tsis kam, koj tsis kam los muaj tuab neeg nyob xwb mog. Tsis kam muaj tuab neeg nyob, koj yuav coj leej twg los nrog koj nyob mas yawg? Leej twg nyam nyob nyob, nyam kwv kwv. Yog pog tsis kam nyob ces yeej muaj tib neeg nyob xwb yog? Yog, muaj tuab neeg nyob xwb mog. Yav qab tuaj leej twg ua los tog na. Yog. Tsis muaj leej twg ua tog li os. Yog los. Tuag puj mus puj yawg mus yawg, puab los ib tug hov lub los tus hov u. Tuaj tsis los cov kws los ua ib nkawm ib nkawm mas los tsawg tsawg xwb. Yog kawg los yog. Puj los puj ib rab teb, yawg los yawg ib rab chaw. Ces koj lub neej nyob nyob ces koj cia li xav tau tswv yim es koj cia li tuaj ua li no xwb yog? Yog ib qho zoo kawg yawg. Kuv nyob nrog haav, kuv nyob nrog haav los mas puab tsis tau tauv los dlej mas kuv mus has teb chaws puab tauv dlej mas kuv yuav ua lub tsev nyob nrog haav, kuv tuag mas kuv nyob huv haav dlej. Tab sis mas kuv tuaj li kuv has tsis los, mas kuv tsis has mas puab li tuaj ua lawm. Puab tuaj ua, yog puab ua los li nim no mas yog kuv twb tsis lug nyob nuav. Li yog. Kuv pum tag cov kws nyob tus xyoo nrag hov mas tsis muaj av ua noj mas nyob hauv tus xyoo nrag hov mas tuag mas muab laim haav dlej xwb na. Hauv tus dej liab mas zoo li ntawd yog. Tsis muaj chaw ua noj ces tuag ces pauv haav dej xwb. Mas puab muaj lub xab av, lub qaab mas puab xais xi mas, mas nyav mas tog, lub xab av tsis paub lwj li. Yog li ntawd yog li cas koj xaiv thaj tsam ntawm no ua koj qhov chaw nyob rau thaum koj tas lub neej txoj sia? Yog no yog ib qhov chaw zoo looj mem los yog ua cas koj ho xaiv qhov chaw no yog? Qhov chaw no yog thaum kuv ua teb, kuv ua teb, kuv ua teb cov kws qheb laj hov, kuv ua pag ntses ua ntej. Pag ntses mas kuv ua npais muas. Koj ua xyoo 70 yom? Koj ua pag ntses xyoo 70. Npais muas kuv ua pag ntses. Mas qhov twg twb yog kuv xwb los mas kuv muab ob lub muag, peb lub muag rau puab. Lub tom no kuv muab pub rau tus tub los tuam, ob lub ces puab muab ib lub ces puab muab ob tug mas hais, ib lub ces puab muab tsib cawg, es muab ob lub rau puab lawm hab. Kuv cov yawm kwv hab. Yog li ntawd tej no yog koj tej liaj tej teb tab sis mas Ib yam li koj ua laus xav ne no yog zoo looj mem los yog tsis zoo, koj ho xaiv qhov chaw no yom? Qhov chaw no, qhov chaw no puas zoo looj mem? Xyov tes zoo tsis zoo puas lub sab nyam. Lub siab nyiam xwb yom. Lub sab nyam mas puas lub sab nyam mas muaj neeg puag. Ho qhov zoo looj mem thiab tsis zoo mas koj kuj tsis paub yom? Muaj neeg puag kuv. Cas tuaj muaj neeg saib, tuag tuaj muaj neeg puag. Nej puas hu looj mem no mas tij? Hu mas, tab sis yawg tsis qhia na. Ob tug nam txiv zej yaj pem nuav ne, ob tug nam txiv zej yaj pem nuav puag ne, ib tug puj hab ib tug yawg hab ne. Hlob no mas lawv tias saud toj saud pem no. Yog li yawg ntawm no yog ib qhov chaw zoo saud toj saud pem thiab los yog ua cas koj ho xaiv qhov chaw no? Kuv saib saib, kuv nyam hais kuv ua nyiam xwb ho yus tsis paub tias zoo tsis zoo thiab no yom? Lub sab mas zoo mas yawg twb tias muaj ib tug poj niam ib tug txiv neej puag yawg no ne, yawg twb hais li ne, yawg twb pom ne. Yawg twb hais li ntawd. Tus puj mas pw ntog, tus yawg mas sawv ntsug. Koj pom qhov chaw no zoo li ntawd puas yog? Es koj saib li cas koj ho pom, koj tuaj ib cag ntsia los yog li cas koj ho pom? Kuv yog ib kuv nyam, yog ib kuv xaav lub sab zoo. Koj lub siab xav tau li ntawd yom? Ces koj yeej nruab kom ua sab tim no muaj iav tib si yom? Sab no muaj tsom iav, muaj tsom iav, muaj tsom iav. Yog li daim duab pem no ne yog leej twg? Uas yog koj ntag yom? Li puas yog? Saib ib teg saib yog. Daim duab no mas yog tus uas hnav tsho thiab uas coj ka la vav no ces yog koj, ho tus nyob pem ces kaum no ces yog Hauv Ci Mees yom? Koj lub npe hu ua Tsaug A Xaa no yog, Thaum A Xaa no yog Thaum A Xaa. Lub npe hu Thaum A Xaa no yog. Koj yug xyoo, koj yug uas hnub 29 lub 9 hlis xyoo 1929 yog, xyoo 1929. Ua ces koj yeej tso koj daim duab no thiab koj tso los kawg mas. Tus ko yog kuv pog, sab ntawd kuv pog yug 1900 na. Li puas yog? Kuv nyam tuaj plaub, kuv muab tshais lawm hab, kuv ces mas kuv tuaj plaub ntawd tus npav hu hab na. Twb tau lawv ib xyoos thiab. Kuv cov no kuv tuaj no, kuv muab tshais lawm kuv tsis nyam poog pog mas noj mov tsis hu sab. Koj cov hwj txwv yeej ntev ntev tab yog koj muab tshais tas xwb yom? Ub, koj rau rau hau yog, yog. Ub, tias koj zoo li Hauv Ci Mees ntag yog, rau hau li ntawd ntag yog. Zoo kawg lauj, yawg lauj, tuaj pom tau koj tus ua yawg nim no tej chaw nyob no mas kuj yog ib yam txawv kawg, peb ceg me nyuam thawj thawj zaug pom xwb. Xav xav pom koj ua yawg tej chaw nyob chaw laus no ces zaum no pom lawm tiag tiag, zoo siab los yawg lauj. Zoo siab uas tuaj pom koj ua yawg tej chaw noj chaw nyob thiab tej chaw laus no mas zoo siab kawg na. Lub tim no koj ua dav dua yog? Lub tim no koj ua koj yog? Yawg, cov ntoo no koj siv ntoo dab tsi? Ntoo tsw quav, muaj ib txhia hu ua ntoo tsw quav no los yog? Cov no yog ntoo ciab yog? Tib co ntoo khov khov xwb puas yog? Zoo kawg na yawg na. Ub, tau tuaj pom lawm tiag tiag li ntag, yav tag los mas pom lawv tso tso saum YouTube xwb. Cov nyuam tuaj ua, cov nyuam tus es, cov nyuam mus tom loj hab ne. Mus tom loj hab coj txiav mus rua puab suab tawg pum. Yog tiag tiag mas me nyuam yeej xav sim pw ib teg seb zoo li cas na yawg, tab sis mas me nyuam xav tias xyov pw puas nyog thiab no. Pw nyog, pw nyog. Tsis ntshai li yog. Li cas los zoo siab los yawg lauj, tuaj pom koj tej tsev laus tej chaw laus no ces lwm hnub yog hais kiag lo lus tag nrho, lwm hnub tag koj lub neej txoj sia ces koj yeej yuav tuaj nyob hauv no xwb xwb li yog. Tsis yuav puab tua nyuj tua npua lawv qab li lauj. Li yog. Muaj los puab kuj noj tom tej. Ces tsis yuav lawv tua npua li yog? Yog li puas yuav lawv ua kev cai dab qhuas rau koj thaum twg koj tag lub neej txoj sia na? Tsis yuav kiag. Kuv peev xwm ua no los kuv ua theo đảng cộng sản xwb. Koj ua raws uas teb chaws cộng sản yog? Ua raws đảng cộng sản. Thaum peb tus yawm Npab Hu tuag peb tsis tua dab tsi li. 69, Npab Hu tuag 69. Npab Hu tuag 69 yog. Yog li ntawd li peb paub mas koj yog ib leej yawg koj tseem coj kev cai qub, kev cai dab qhuas. Kuv coj kev cai, kuv, yog no mas kuv ua los no mas kuv yuav cais peb cov Hmoob tus paub paub ua dab qhuas na. Kuv has puab mas tsis ua dab tsi rau kuv li. Mas kev cai dab qhuas kuj tsis ua li lawm. Mas thaum twg tag lub neej txoj sia kiag mas cia li nqa kiag tuaj ntawm no mas cia li qhib plho qhov rooj no mas tso kiag hu koj mas cia li muab txiag vov kiag li ib as thiv ces lees xi mas kiag xwb ntag yog. Zoo kawg na koj lub tswv yim na yawg ne. Ces muaj ob hoob thiab na. Qhov no yog lub hnub nyoog es koj ua tau koj sau tseg qhov no puas yog? Hnub xiab 2 cuaj hli 2005 na yog? Zoo kawg na, no yog ua thaum yawg ua tau ces yawg teev lub hnub nyoog tseg qhov no yog xiab 2 cuaj hli ntuj 2005 ces ua tiav rau thaum no na puas yog yawg? Zoo kawg. Kev ntse mus txog rau qhov no, kuv xav hais tias yog ua li no mas ua tau ib qho uas ywj pheej thiab ua tau ib qho uas nim no lub teb chaws nws ciaj tus no na. Yus nyiam ua li cas ces yus ua li ntawd, ces ua raws peb txoj cai, yus nyiam ua li cas ua li ntawd, yus nyiam nyob li cas yus npaj rau yus ua ntej mas yog ib qho uas kev cai ywj pheej thiab ywj siab. Yus nyiam li cas tau li ntawd no ne. Mas yawg yog ib tug uas xav mus deb thiab xav mus dav thiab yawg lub hlwb mas khiav mus deb. Tej no ne yog koj tej pas ntses tej los tej no? No yog koj tej pas ntses yom? No yog, ob lub no yog koj ob lub pas ntses. Xov khuj cai cov qhov du du xov puag tim ko los rau puag nrad los rau sab tim no hauv no ces yog koj dej av koj pas ntses yog. Yog koj sim tham me ntsis seb ua cas hauv no koj ho ua ib ob peb theem li no thiab yog koj qheb kuv ua ib lub zoo zoo es nam tus tau peb tuaj tuag ua ke kuv. Koj yuav ua ib lub kom loj loj es peb 54 xeem yuav tuaj tuag ua ke nrog koj no. Tuag ua ke kuv, laus laus, laus laus tsis paub tuag mas txom nyem thiab, mas fais paub tuag mas kuv ua los mas kuv ua ib nkawm ib nkawm ua nuav. Mas tuag mas, mas kuv ua zoo, kuv ua zoo kuv lub nuav. Mas kuv xov av huv si, xov tej hov ib yam tej nuav mas kuv ua ib theem huv nuav, ib theem sau nuav los cov caj nyob theem sau. Zuv, cov tuag mas pw theem huv. Thaj chaw no ne koj xav tias thaum twg koj mam li ua lub tsev uas koj hais no los yog koj tsis tau npaj ua los yus yuav ua? Vim yog kuv iau lawm, kuv iau tuab neeg iau xwb lawm. Kuv tsis iau xwb mas kuv khawj xuab zej huv tus kwj ha no coj lug ua xwb, mas yuav 100 xi mas xwb. Yuav 100 vias xi mas, 100 npaus xi mas xwb los mas kuv xais tus hov rau pem ko hov huv si mas kuv muab thaj av rau vuv huv si. Tab sis zaum no laus ces tsis paub tias yuav ua tau los tsis tau li. Lub sab, yog lub qhov muag pum kev mas tseem ua los tsis los twb tsum heev dua ib tug ntsaum. Yuav tsum ua xwb, yuav tsum ua xwb. Tsis ua mas tsis muaj leej twg pum li mas tsis mob lub sab. Tsis mob lub sab mas tsis xav ua. Yawg, me nyuam tham koj ib los no yom, koj txhob xav li cas, me nyuam lam nug koj xwb. Teb tau kuv teb, teb tsis tau kuv tsis ua cas, tab me nyuam cov niag ruam ruam tsis paub lus Hmoob thiab. Ib yam li koj lub no ne, koj tseem ua neej nyob tab sis koj ua tau ib lub niag zoo no, koj muab hu lub niag dab tsi no, lub no? Ib yam li koj lub chaw koj nyob no koj hu ua lub ntxa los yog koj hu lub tsev laus los yog koj hu lub dab tsi no, rau qhov koj tsis tau tag lub neej txoj sia koj muab hu ua lub dab tsi no na, koj lub no? Kuv lub tsev laus yus nyob yus tod. Ho lub koj ua no koj hu ua dab tsi no, koj hu ua ntxa los yog koj hu ua tias? Kuv hu ua lub tsev, kuv tsis hu ua tsev, hu ntxa. Koj hu li cas yom? Tsev tuag. Koj hu tsev tuag no yom? Koj lub no koj yeej hu ua tsev tuag no. Tuag mas tuaj nyob hauv no ne yog? Tsev tuag tag lub neej mas kuv nyob hauv no. Ces koj lub no ces koj hu ua tsev tuag no mas yom? Ua tsaug koj qhia rau peb cov me nyuam paub. Ces lub no ces tais npav peb no mas kuv xam tag huv kuv tsis tau mus tham kuas kab nws huv si kuas xwb mas kuv xam Poj laiv hauv tshaj, yav pem saum ntuj ne, poob lub kwj ha twg ne tsis paub ne, tuag lub kwj ha twg tsis paub ne, tuag o dlaus o dlig ne, ib tug tuab neeg mas mus laiv hauv tshaj, laiv ua tus txhua yam hov, tuag o dlaus o dlig hov mas tsis zoo. Yog li uas me nyuam ho nrog koj tham me ntsis me ntsis, koj muaj 81 xyoo yog? Koj muaj 81 xyoo yog puas yog? Yog li ko lub sij hawm ua tsov ua rog Fab Kis li nyob rau nej tej zej tej zos no koj puas pom? Thaum xya kuv mas Fab Kis tseem nyob tim Mus Caus hov, nyob tim xa las Mus Caus, nyob lub Fum Ees no hab, nyob tom Nyiaj Lus, nyob nram Ees Npais hab, nyob tom Ees Npais thiab, Lauj Kais thiab. Mas kuv pum Fab Kis mas muaj cov tuab neeg tshuam mas ib tug ua no. Fab Kis hov mas tsis yog Fab Kis, Fab Kis hov mas ib lub heem hov mas tuaj tug Fab Kis xwb. Ho dua li tsis yog Hmoob thiab. Cov mas yog Hmoob hab Suav xwb, kuas tsis mas Hmoob mas tsawg, Hmoob mas mus sib yug los mus ib tug ob tug xwb, ho Suav mas yog Suav Xeem Las hab Suav Moos Theeb. Cov ko khiav mus nrog Fab Kis tog los yog lawv mus dab tsi? Thaum Fab Kis saib lub teb chaws peb mas dab Hà Nội mas coob, mas pab sab laj los mas lub teb chaws mas tsis yog Fab Kis lub, Fab Kis lub mas nyob nws ib qho lub nuav los mas yog lub teb chaws Nyab Laj. Thaum ntawd mas puab hu teb chaws Cob Tswb, teb chaws Lab. Nraug tim cov Hmoob laus hov mas hu teb chaws Lab, tom qaab mas puab hu teb chaws Nyab Laj. Ua li los mas thawv peb mas li mus txug tua Npav Hu li sawv tuaj kav lub teb chaws. Peb plaub tam neej tuaj tam nuav lawm, plaub tam hau tuaj tam nuav lawm. Yog kawg, es thaj tsam kiag ntawm no ne Fab Kis puas tuaj txog thiab yog? Tuaj txog yog. Kov Vaaj, Kov Vaaj lawv Fab Kis mus tua Xeem Las, mus tua Haav Tsuv, mas puab ntaus cuam pem lub roob sab sab no, tua ib tug Kas Npuas. Kov Vaaj ntaus tsoov Mis, tsoov Fab, tua ib tug Kas Npuas. Kas Npuas yog dab tsi? Kas Npuas mas yog ib tug tus coom as. Yog ib tug thawj yog? Ib tug thawj ne. Mas puab muab, puab tsis paub kev cai mas puab muab pej xeem tsev hlawv kub nyab. Muab pej xeem tsev hlawv kub nyab mas rov qab moog lawm mas Npav Hu ua li ko tsis los, moog hlub pej xeem. Hlub pej xeem los mas yuav pej xeem ua thawj, tsis txhob ua lim ham kheev pej xeem mas li rov qab Toom Nws Thav, Toom Nws Thav li sawv ua tus Tsoom Ci. Thaum hov mas Kov Vaaj hov mas Tsoom Ci. Tam thwv ob los mas yog Toom Nws Thav. Tam thwv peb los mas yog Npav Hu. Ho yog li tam thwv plaub no los mas yog leej twg lawm kuv tsis paub. Yog li koj uas ho tham los rau sab uas